Ja sam zapravo cijeli život pivala krivo ovu pismu. Ja sam, pivala Vatra i mrak. Cijeli obožavam ovu pismu. Stvarno, evo, sad sam otkrila da sam stvarno sve to krivo. Toliko si voljela da se nisi potrudila ne vidjeti kako tekst je. Pa meni je to tako zvučalo lipo i okej.